Kimentri Shnong jong kilai teligi Shnong kata kasarin nong kenba bat nong pedeng kenba hakane kata yo hapo ka lam jong uba blos ding wanyang umentri Shnong sarin uba jiji bung snaitang menteri nong kenba bat ba yau pnyau menteri nong pedeng kenba kilalat banyak kendu ya ke deputy commissioner jong ke southwest Khasi Hills ban kerpat ban pen kendria ya kini kilai teligi Shnong nakaranikor saka mau kerwat sian RD blok. Nakaliang umba blos ding wanyang habaya keran bak kinong thok kubor ulaong kum kinong song shnong kanikathan kia kendo jing shibun ban pendap yakikam kijam sadu ranikor kabajinga kumba san pho kilometer katba hamau kerwat ban tang arpausan kilometer bat ka khamsuk shibun ikipat ba nong song shnong ban pendap yakikam kijam namar kadai ka district headquarter Indawa gadawa ban penkerja no ya ka sit arti blok ke jogi ka babar sekata ngi hapo karan course arti blok ban kum kilai sinong ila kwa amta ban penkerja no ya ka sit arti blok ban kwa ru bat paham no siap mokro sit arti blok di luar hakini kisembal de baro baru ngi apply no ka siapa civil submission radikor bat admission jogi ka hapo district kupta kalong kalenti yang ba kablok ro kerja no sampo perwan bat kum kinong song sinong pan bat song kilai sinong ni mat sipun kijing jenjar ki bangi kendu palapan hap yang haran kor blok nomor kajing cengai di sinong jong i pan poisar kor blok kata sanpo kilometer henry lada pan hap yang sampo perwan sinari blok kajing cengai kelong tang arsan kilometer kata kalong pan pensuk penjan ya kikam sinong kam thau pat kikam kebun balang jong pai ba nong senong tambar ba kaji jengai kaji sistem jengi ban lecaran kor kalong kaba adu keratan berpa kimdon gi kali kamai ban lecaran kor bagi hap ya senong hadu mo perwan adu rang thong henry lada ham perwan pakai jelek kawan kabaman kasi kayo ko hat kijindon kam jongi kan khamsuk sibon ngi kumta kumkinong senong jukilai senong ngi takkan tu ya sarkar pan kerpat sarkar ba kan penhap lo ini kilai kisnong hapu mokrat si di blok pat hakani kaji kendu jongi mentasi pat EDC badan borok jongi ila kular pan simkhya pan phaur wud kadega kam sapo kasti government pakan le badan kam